Nigo bono asiria obogima bwaye magega y'abande babere gotama, abwo bakageire koiba ensa ya mone enusu ya marogoba, magega y'abarabwo komotigera chingoma ase omochie ase omonyene omochie ase omotwe ime y'ekenyoro kia Nyameru, ekio kegotoka esub-county y'ebunge ya Bobasi ase ekaunti ya Kisii, buna agotomanya omorikito Dominic Onderi. Mokagoro oyomo bw'oboibi nigo asaganetwe na goitwa nabanyakenyoro igoro botuko ensa emo na enusu, ase ekenyoro kia Nyameuru Nyansakia ime ya Nyamache ebunge ya Babasi ekaunti ya Kisii, ekero atemete gotama na kobwatwa abwo ase abande babere batamete na komotiga bweka, ngaki batemete koiba chingoko ime y'enka eyemo. Nabo batagorete etirisa bagasoa bakaigora, bagasoa bagaeta bakaigora omorango onde, bakarusia echabi korwa ime, bakaenda ase egesumu gie chinko ase chingoko chikorara bakabuna ekeburi, bono erio bachete kobuna ekeburi naria ng'igwete enyomba ase chingoko enyomba ekanyegera engima, naria nsoete gokura, omwana ong'ao na kumbe naria konya achire, okoigwa ki ngokura, naria achete akaboria ng'a aunty ni nini, aka nkamotebia yaya okore abaibi bachire aa, lakini rende nabo oyomo abwatetwe, nabaitetu lakini nonye na omwana ong'ao namoumisete, lakini rende abanyakenyoro togosaba motobwatisi, gekora bono ekenyoro eke kio kiaumia ase kere ase oboibi, naende abanto bagotoibera na ebichani ebike, abwo babwate chinguru babwenerete kogenda emegondo bakore chikonda, nabarobwo barigie buna tokorigia. Aba baibete mbasuguretwe buya sana, oyore gocha goita omwana one akwe pi, lakini nabwate tu, abamura mbamokoretie egasi buya, na oyo barenge nere, nere mbachiete bakamokorera egasi engiya ase obo. Oyomo oborete, nigo ngosaba community policing na eserekari, emorigi atoke, aimokerigwe egetambo keria kebwenerete, nario ekenyoro eke kerasikwe oboiboere. Mokagera obwo oboibi nigo amwagete omonyene omochie enyundo ase omotwe, na komotigera chingoma korende abanyakenyoro bagaikerana na komokonya oyomwabo, ase bamoirete ase nyagitari na magaya aye gosagana omokagera oyio kobwatekana nobororo babwate obonge. Nachia komoreka, nkarora abamura babere bakominyoka gochia echaye gete mwaye korwa moino aa, barenge babere. Nario naminyogetie oyomo, nkaminyokia oyomo nkamobwata nkamobwatera roche aria. Ekero namobwatera roche aria, nainche na ebioge, enyundo, enyundo nere abwate nabwatete akang'aka omotwe igoro aa, lakini nabo namogometie rende mpaka abanyakenyoro bagaika, inche nkamotiga abanyakenyoro nkaenda nyagitari. Abanyakenyoro abaimurunganeire obobe bwabeire bokomentekana ase amatuko a bwango iga, egekore bono iga kiaretire obwoba ase bare. Abaino nabwo ekero bacha nigo basoete nyomba, bakanyora obokima obwo bwatigarete, bakanyora amabere arenge ebaketi ime, bagasoka isiko baka bakebanga bagosoka mpaka na ebichiko, bakebanga gesona bakaragera bakaigota, naende bakamanya korwa oo bagacha bakarusia ebinto nyomba chibeti, chiuma, ebinto ebinge barusetie nyomba ebinde totari konyara komanya. Abaibi aba buna bagocha iga, igo bagocha babwate ekerenga gie chingoko na endagera, tari kobasoire nyomba agwo bakoragera, ba baimokia ne chingoko chinde baira. Buna bono bacha bachete bwa endugu yane, igo bariete obokima atigete nyomba, bakanywa na amabere, naende bakaimokia obosie, na eching'ende chiria batigati bakaira na amaguta ya eching'eni. Nkanyora chingoko nchiye egesumu ime, lakini ibere chire inse. Inche nkarengereria na abana bakora ki? Baigorera barure esukuru, ngatiga. Bono nkarangeria omwana ng'aki ninchu nkomorore ng'a ekeene chingoko echi nabana baigorera. Ekero acha akanyora chingoko chiachire. Abamenyi b'orogongo nigo basabire oborendi goting'igwa ase aya iga. Abana aba banyure amarwa akorokwa echang'a, chinyasore chinyasore, Bagambi bangire gotobwatesia, bagambi bonsi babere bamanyete amang'ana ayio twaribotiri twarosire, ngokwa tore gekoera nkonyenywa tore na abana aba baito. Ase baikeire botuko bono oroche omonto ogo oraire abanto isiko bare, chingoko nchirara gesumu, nkai togochi gochibeka. Maiga y'ebikoro bitari bia botambe kobwaterania abasae mono ase engaki iga y'erusa, nigo abaibori bonsi banyare koba bagosibanya koba bagokwanera abana babo, erio gokianania gosiria amagima ase chinchera buna echi iga. Koripoti gese nkiao namba eyemo gi'ensoko tibuka y'ekenyoro kia Nyameoru kegotoka Nyansakia eward ya Bogetauri ebunge ya Bobasi ekaunti ya Kisii, ritere ni Dominic Onderi Nyabuto.